Pasangasangan deti panagfiestayo iti ili ti Badok so ana di kitay income abangan iti detoy sir. Well, thank you very much. Dati pa nagpiyesta mi supposed to be into nabigat kumati schedule mi. Ngem nagaputi kurang iti aldaw ngayon kami panagsagana. Ta amo yung nga dati kita simple laan nga panagpiyesta. Gapo ka dito Memorandum Circular 114 ni Apo PBBM and the Executive Order na 110. Kaya dito iti makirason no apay nga simple. Dito kami panang celebrate iti panagpiyestami itatang tawen. Kaya iti panagpiyestami into 26 and 27 of this month. So 2 days lang. 2 days sir. Yes, actually 1 day, 1 night lang kuma. Kapag tilang ikukuha dito Farmers Day. Kaya siya po ng isulang ng kaputa kalikagom at iti daduma kung kastamat nga ikatayot lang ti ang kabasit nga parte ti komunidad at ng tigastat at ma-entertain tayo iti balikbayan nga simangkot nga iti pili tayo nga bato. So ano lang activity yun sir? Farmers Day kun digitay lang simple nga parte ngamin kita aldaw dito tap nanti kastakit may iwasan tayo kun outdoor may iwasan tayo iti panagusal ka digiti kuryente kun dadong fine at the same time iti rabi iti 27 isumot di jay sulaan di jay nga rabi tawagan tayo iti community pero dito agtitipon amin So karaman ng tupay iti paradan sir? Actually, awan iti parada tayo ng adda iti street dance tayo. Into the Monday, start at 8 o'clock iti bigan. Bigan. Okay. Okay.